nili labang so video pen rat acha tai long ke wan pen nili ke pachini ji ke la pahalo kedam tang patumi surihini rain korapho priache kloni phai kre thomari ladak 26 Duarbagori Diring APS along BJP to Massjoining bilo lasi nili labang so Massjoining ki bi along nili APSL se ITCL hin pen kejong dunji ke la pahalo ili tum theklong BJP a meeting along tin tame supin sutum ke kompik solo sutum si pendera room pleng thup titi ko paper lo ma polong te ala tum solo sutum aphan ke ther ki hapon la posom sin li ajolong orno doy form pen se group pen la pen rison car amen pen si la tum ke ther ki hapon si meeting ki pado la pen muni ke chipaong la pen patumi tuliram rong hang alang meeting along Duarbagori Diring APS along meeting ke ahut tuliram rong hang lam chap chipili lo lapen pamang huli lo chuki hala lapen daithor lapen dak dolomara malasi lapen kohora labang so atovar tender kor ed lo puke non pen batai pharu ta soselo sita me pini anta me labang so atovar pini chunchi la se ala like Duarbagori ara da phar ke pachok bai lake non pen batai pharu ta soselo lapen ala lam chap la solam chak ke pacho baya joini se ke dam tang dai thor ke wangani tame to wara long amat inu acm aphan solo sutum khang pe si kang check ili tum theklong lo lake therak me me lam lo nilila bang so cha tai long pen kare biang long cm tulera mong hang aphan ke jong nun ji kra pan lo ke dam tang prea chiklo ni pfizer ke parni tapat along ili tuma korte oriver timung alang le adui a hoi pen kithi nang labang so puthak alang likedam ji lapen ko homri dam ji bangke alang lon puta aning awe lapen ken kam ji orje lapen matha the alang le haladak che dam de bon ta alang atum BJP atum Massjoining ke MC alang atum pat he muna lake nili labang so cha tai long pen alang le phan ning kang sam se pen alang le phan jong nang kok lo lapen nili labang so cha tai long pen aku ki puthu ji bangke patumi ladak Diring APS long Massjoining ki bi labang so program judet radaphan kecho kejun ki pi ahut social media pen paklang polo rada tumaphan kecho kejun ki pita jontu jonovar ason thasika pen chong se gari ang song pen si kapang jar nali tumlang tharada tum laket herak me me lam la pen ning kang me me lam lo la silang tha pini social media tum ke pachini pon ala puthak nali tumlang tha ini ladak Diring along BJP Massjoining along jo kecho kejun apasta lang kecho pangjar set ladak jontu jonawar ason si penchong de lo an ke chelon le agama ke liga betul de Jiten soni agama kecho kejun along ke ile tum sita me isi bang ke ipok ke chapang chenang ne pulo bo be sita me kan ke tip jalo chelon le agama ke liga betul de Jiten soni hai bang ke kecho kejun along ke ile tum sita me isi bang ke ipok ke chapang chenang ne pulo bo be sita me kan